Цӕгат Ирыстоны дарддӕр кусынц дард районты цӕрджыты уӕгъд рӕстӕг барӕсугъд кӕныныл. Ацы хатт та ног культурӕйы галуан байгом Комсомольскийы хъӕуы. Кадджын мадзалы архайдтой хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз, культурӕйы министр Милдзыхты Руслан ӕмӕ районы хицауад. Бӕстыхай арӕзт ӕрцыд 80 азы размӕ. Уӕдӕй нырмӕ бындуронӕй цалцӕггонд нӕма ӕрцыд. Хъӕуы цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕ сфӕлдыстадон секциты архайдтой тынг ӕвзӕр уавӕрты. Бадӕн бынӕттӕ раджы ныззӕронд сты, уарыны рӕстӕг та-иу бӕстыхай доны бын фӕци. Галуан цалцӕггонд ӕрцыд федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Ныр залы ис 105 бадӕн бынаты. Уымӕй уӕлдай ма галуаны сарӕзтой уӕлӕмхасӕн уӕттӕ дӕр. Уыдон сты сфӕлдыстадон коллективтӕн ӕмӕ тренажертӕн. Раст зӕгъгӕйӕ, нырма дзы зӕронд ифтонгарз сӕвӕрдтой. Фӕлӕ Тускъаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ тагъд рӕстӕджы Хъӕуы фӕсивӕдӕн балхӕндзысты ног тренажертӕ дӕр. Ахӕм галуантӕ бацалцӕг кодтам фондз хъӕуы Ирыстоны алы районты. Фарон сӕхс кодтам цыппар ног культурой галуаны, скодтам дыууӕ скъолайы. Ма уыцы хъуыддӕгтӕ хъуамӕ скӕной нӕ фӕсивӕдӕн ахӕм фадӕттӕ, кӕцы сӕ размӕ ракӕндзысты. Нӕ нын уыдис уӕд нӕма хорз бынӕттӕ, кӕм зарӕм, кӕм кафӕм, къӕвда ныл уарыди, фӕлӕ ныр куы базыдтам, рӕсугъд нын ӕй скӕндзысты, уӕд сцин кодтам, фырцинӕй цы фӕудаиккам, уый нал зонӕм. Тынг зӕрдиагӕй кусдзыстӕм ныртӕккӕ.